Aaqqissuussaq una tungujaaqutaqarpoq Ativia Sisimiut Havne- og Byfiskkomité. Taannalu tassa pilersissimavarput 2002-mi. 2002-mi taamanikkut tassa sissami havnefesteqartitsinernik aallartissimavarput. Taava tunuliaqutaallutik Sisimiut Usaataat, Lions Klubbi, SSP Langrend, taavalu Qeqqata Kommunia. Tassa taakku tunuliaqutaallutik ila årstartitaqarlutik, aaqqissuussaq taanna ukiut tamaasa suliarisarpaat. Tassa siusinnerusukkut umiarsualivik atortarparput. Tassani peqatigiiffiit assigiinngitsut suliniaqatigiiffiit aaqqissuussisarput. Tuniniaallutik, aliikkusersuillutik taavalu aamma nipilersorneq isiginnaartitsineq allallu aamma ingerlanneqartarluni. Tassa taamanikkut aamma pisariippoq. Immaqa taama soorunami suliassartaa annertuuleroq kisianni taamanikkut Royal Arctic Line aamma sulisuit ikiortigilluartaratsigit taavalu maskiinaat assartuisinnaasut aamma atorneqartarlutik. Taava umiarsuit tikittarnerat akulikillimmat inissaqarniarneq taanna ilaatigut akunnattoorfiusalermat ujaasisimaguit arlaannik inissisimasinnaanersugut taamatut illoqarfimmi byfesteqartarneq. Taava kulturikkut illorsuup silataata tungaani Nalunnguarfiup eqqaani tassani byfesteqartarneq ingerlanneqartalersimavoq. Tassa imaannaanngitsugut taamatut oqarluaannarani aaqqissuunneqartarnera tassami aamma aningaasartai ingerlatsinermut atugassaq ikittunnguusarami. Taavalu toqqit attartortinneqartarput taakkua tuniniaavissat aliikkusersuit iffissallu. Taava inissaq atuaq apeqqutaalluni tassa akiliuteqartoqartarpoq taakkunanngaanniillu tassa aningaasartuutit assigiinngitsut matussuserniarneqartarlutik. Tassa uagut angajoqqaat atuartullu tuniniaavugut, meerartatta studieturernissaanut katersiunniullugit tuniniarpagut kaagit, kaffit, assigisaallu. Qanoq ingerlappat? Tassa ingerlalluarpoq, ingerlapput. Aappassaa taamaalioratta siorna aamma iluatsitsilluaratta maannakkut aamma ilimanarpoq. Qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuuteqarpugut aamma 3000 isertissinnaassallugit minnerpaamik. Qujanaq. Ataaseq 5 kroner. Tallimat 20 kroner. Tassa SSP arpattartui immikkoortortaqarfia tombolartitsivugut taava assigiinngitsuni. Qassi? Ataaseq 5 kroner. Takanna. Eqquiginatoq. Katersuiniartarput ukiut tamaasa illoqarfiup festernerani susoqartitsinermi. Taamaammat aamma ullumikkut maaniippugut. Eqquinngilatit? Tulliani immaqa ilaa? Pisiniarpit? Qassit? Ataaseq. Takanna, tiguseriarlutit ataatsimik. Qanoq ingerlavisi? Tassa ingerlalluarpugut, inoqaannavippoq. Aappikkorik, eqquiginatuk ilaa. Pissanganaq. Tassunga, tallimat, takanna. Ukiut tamaasa taamaaliortarpisi? Suu. Ukiut tamaasa peqataasarput. Nuannersorujussuuvoq. Ukioq manna aatsaat uanga maaneeqataavunga kisianni allatigut aamma ikiuuttarpunga. Qujanartumik aamma sila seqinnerami. Eqquivimma? Aap. Aap, qassiusuuppat? 54. Aap. Præmie. Torrak, aajukua. Lerrivik uanngaanniit ikunga. Marluk, aakkua fire præmie, aakkua femte præmie. Ikunga, ja, suu. Aap. Femte præmie. Uanngaanniit. Aap. Tassani ataaseq, ikani ataaseq. Eqquillattaartarput. Qassit? Tassunga. 20, 30, 40. Aap. Takanna. Tigusissavit? Tassa pinngussat assigiinngitsut nerrivimmiipput arsaqarput aamma. Makkualu pinnguaanerupput eqqugassat meeqqat nuannarisartorujussuugaat. Eqqujunga ajuna. Bamsiarannguaq taavalu ukua suunerput silartaat. Tombolaarama eqqugigama. Normunik tuniniaasunga, normu arfinillit 100 kroner, ataaseq 20 kroner, qoortuaartaartoqarsinnaavoq. Taavalu fjernsynitaartoqarsinnaalluni assiliiviillu. Aamma suut, qarlippaarsuit, ataannartut, eqqugassarpassuaqarpoq, makitsissaagut tallimat. Kikkut tuniniaassavigit? Tassa arpattartut SSP-miut, arpattartut, langrendertartut tuniniaassuserpakka. Ingerlalluarput? Tassa ingerlapput, normuutaarutiliipput, nunguppata allatut iliussaagut. Normuunngitsunik sanassaagut. Taamaaliortaqassaaq. Qujanaq. Piareersarneq aallartikkajuttarparput soorunami sioqqutsilluta. Atortorissaarutit ingammik assartugassat assigiinngitsut piareersarneqalertarput taavalu ikiortit ilaalugit. Tassa ulloq sioqqullugu ullaassamut immaqa ilaanni tiimerpassuit atorlugit taakani piareersaaneq ingerlanneqartarpoq. Taava aamma silassaq apeqqutaasarnermi anorlilaassagaangat toqqit nappaatiternissaat aamma kinguartittariaqartarami teqqannginnissaa taanna siunertaralugu. Taava ukioq manna tassa aatsaat arfininngornermi ullaap tungaanut nappaatiterneqarput, pissutigalugu avannialunnera taavalu aamma nappaatitereernerata kingorna ilaatigut aamma avannialuttukasiusimavoq. Taamaattumillu aamma ilai toqqit oqimaalequtserlugillu pineqartariaqarsimapput. Kisianni tassa qujanartumik nuannaralugu atortarpaat, inuppassuit ullup ingerlanerani aqqusaartarput. Taavalu meeqqanut sammisassaqarluartarpoq aamma soorunami aamma inersimasunut. Taava peqatigiiffiit periarfissaqartarput aamma ukiup ingerlanerani ingerlatsinerminnut atugassaminnik katersuiniassallutik. Taamaammat arlaqartarput soorlu kissartunik allanillu aamma nerisassanik tuniniaasut sanalukkaminnik, taavalu pinnguartitsinerit assigiinngitsut ingerlanneqartarlutik. Maani katersuiniarpugut sangusaartartut upernaamut unammiarnissaannut Qeqertarsuarnut GM-ertussaagami. Aqqut imaannaanngimmat akisussagunarmat piareertumik katersuiniarluta aallartereernikuuvugut. Massakkut tuniniaavugut Amerikansk Lotteri fjernsyni eqqugassaallutik itsituulu. Tombolaartitsillutalu. Kaffikaagillu, pannakaallu, fransk hotdogillu. Toastillu tuniniarpagut aamma iluatsillugu. Qanoq ingerlappat? Ingerlalluarpoq imaaginnavippoq. Pisiniat tulleriiaaginnavippoq. Akullartunuku aatsaat. Aamma innaallagissamut ajornartorsiuteqalaartoratta immaqa amerlanermut tuniniaat innaallagissamut atuisut. Kissaqqikkamik aatsaat. Iluatsilluarisi. Qujanaq. Tassa meeqqat angalanissaminnut katersuiniartut. Qassit klassimita? Sjette klassit. Sumunnarnialersaartut? Suli taanna aalajangerneqanngilaq sumut angalanissaat. Suut tuniniartigit? Kaagit, kaffit, tiit, pølsehornit, Nutella-hornit, assigiinngitsualu saftit. Ingerlalluarput. Suu, ilaana. Piffissaq iluatsillugu. Taamaappoq. Iluatsilluarisi. Qujanaq. Taakani soorlu tuniniaasut eqqarsaatigissagaanni tassa peqatigiiffiit assigiinngitsut avataatigut aamma inuit ataasiakkaat inissami inniminniisarput soorlu assersuutigalugu ilai pujuukkaminnik, immitsikkaminnik allanilluunniit seernartulikkanik aamma tuniniaallutik sassaalliuteqartarput, taakkulu aamma alutorineqartartorujussuupput. Taavalu aamma soorlu angerlarsimaffimmi immaqa pisariaqartikkunnaakkatik assigiinngitsut aamma tuniniartarpaat, soorlu loppemarkedeqartarput. Taakku aamma tassa arlalippaallutik takkuttarput, taamaalillugillu aamma inuppassuaqarneranni periarfissaq atorluarlugu neqerooruteqartarput assigiinngitsut. Taakku aamma avataatigut soorlu qajartortoqarpoq, aamma misiliisitsisoqarpoq qaannanik. Taavalu aamma nipilersortoqarluni isiginnaartitsivimminngaanniit. Kisianni oqaluttuaraara sulerinerlutit suli tuniniarnerlutit. Tassa tiggaliaq kapisillit taavalu qalerallit rajortikkut. Taava saniatigut immilitsikkat. Aammalu aggoriaannaat taavalu kapisilik aajalerlugu, mannilerlugu. Akuisinnaasat tamaasa akui. Alutorivaat? Ilaana alutorisorujussuuaat. Saneqqutiinnarnera. Saneqqutiinnarnera. Kaajummernarnerminngooq, illinnarnermik. Qujanartumik ingerlalluarput. Taava aamma Lions Clubip soorlu pinnguartitsivii taakku eqqarsaatigalugu aamma meeqqanik alutorineqartartorujussuupput. Soorlu pississaarfiit, karruselit, biilerit qanoq timmisartuusunnguanik ikilluni kaavilukaarnerit, taavalu aamma pullartaasassuarnik ikilluni imermi pinnguarneq, tamakkua aamma meeqqanik alutorineqartorujussuupput, taavalu aamma sisorarfeqarluni hoppeborg eqqarsaatigalugu. Taakku alutorineqartartorujussuupput aamma meerarpassuit peqataaffigisarpaat. Saqqarsunnguit sissamiipput nalorlutik arpallutik. Taseqqanilu ukulaarput uajaatini assaallutik. Siggussuaminnik pukupput kinguaqqanik uumasunik. Peqqussanilu nerilupput ujaraqqani arpallutik. Ilaanni ulimeriarmat maliarsuup ilaat amuat. Tunummullu qaarteriarmat ilaata illaatigeqaat. Ilannguat taava oqarpoq tamaani nungupput ilaat. Tingereerlunilu marluluppoq ikunga mikkiartorpunga. Aaqqissuussaq taamaattoq pisariulaartarpoq. Aamma sila apeqqutaasarpoq soorunami sila atoruminaatsillugu suliassaq annertunerusarpoq. Piareersarnertaa eqqarsaatigalugu atortut piareersarneri taavalu assartuineq, atortussat isumagineri, ikkussuunneri, taavalu aamma naammassinermi piiaaneq, saliineq, taanna annertungaatsiartarpoq. Soorunami inuppassuit ullormut aqqusaartaramikku naammassigaangat aaqqissuussaq torersagassaq annertoorujussuusarpoq. Taavalu aamma igitassanik katersineq annertungaatsiartarluni. isaterinerlu atortut tungaatigut. Tassa ullaassamut tamakkua suliarineqartarput. Alersortaarukkuit. Pitsassuit. 100 kroneqarnikuupput kisianni massakkut pingasut. 100 kroner. Qaa pingasuarit. Alersoq pingasut pitsassuit. Lars, suminngaanneernerpit sulerinerpit? Tassa takussavat. Aana uanga takusinnaavat. Aana verdensfirma ima taagutaarpoq. Taava naqatsisaratta taamaatissiartut naqittarpagut. Qalerlutik naqitsisinnaavugut. Inuit namminneq ilusilersugaat imaluunniit assiutaat T-shirtimik nuussinnaavarput. Suliami assigiinngillat. Taava torrallatut taamatut imatut. Taava taassuma sinaatigut sisoqaatit, energibaarit, kuut, nioqqutigalugu atisallu. SAK-kkut soorlutissim timersortartunut allanut aamma atisat suliarisinnaavugut. Ila tuneersimapput nungussimapput immaqa taakkua. Taamatut biofestertoqarnera iluatsillugu taamaasiortarpisigit? Ila tassa silajunngikkaangat massakkut silajittorujussuugami. Atorluajussarparput. Aamma Sisimiormi atorluaqaat qujanartumik. Aamma leggingsiuteqartut taakku ila takusinnaavusi taamani arnanut qarliit atortakkat. Eqaarsaarutigalugu ulluinnarsiutigalugu. Torrattorujuupput taakkua 100, 200 kroneqaraluarput ullumikkut sisamat 300 kroner. Joo. Ingerlalluarput. Ilaana Sisimiormiut taaliupput. Peqatigiiffik Qajaminngaanneersuuvugut. Qajaq byfesteqarnerani iluatsillugu tuniniaavugut. Sumi tuniniarpisigit soorlu? Tassa assigiinngitsorpassuupput, kaaginiit, sodavandinut, naatsiiat panertut, pølsit, koteletsit, tamakkua. Sodavandit. Suu. Qanoq ingerlavisi? Ingerlalluaqaat ilaana. Ingerlasorujussuupput. Ukiut tamaasa taamatut byfestertoqarani taamatut tuniniaasarpisi? Suu, tassa tamatigut taamanna ilaaniartarpugut. Suu. Ukioq manna qanoq ingerlassavisi? Tassa pisarnermi suu ingerlarujoorpoq. Kisianni qajami aamma misiliititsigatta. Utaqqisoqaaluppoq. Tassa. Imaattorluarneqartorujussuuvugut, ornigartuarneqartorujussuuvugut. Iluatsitsilluarisi. Qujanaq. Tassa maani iluatsillugu nioqqutissanik. Sisimiut Uliaminngaanniit tuniniaavugut nioqqutissat. Soqutiginartissinnaasagut tassami nioqqutigigaluakkagut maani takutillugu ingerlasinnaanersut. Ingerlalaarunarpoq. Aatsaat ukioq manna aatsaat misiliivisi? Aatsaat ukioq manna misiliivugut, suu. Assut aamma nuannerpoq, aliikkutaralugu. Imi. Qanoq neriusaarpit? Tassa akilingaatsiartaratsigit ilarsui. Ajunngiikkunarpoq, ajunngiikkunarpoq. Qanoq oqaluttuarisinnaaviuk soorlu suut tuniniarpisigit? Tassa assigiinngitsorpassuit angalisartut atortagaat taavalu aamma biilinut atortut. Tassa sakkorpassuit, annikitsuararsuit, assigiinngitsukkuutaarlugit tuniniarpagut. Tassa. Imaallaat misilippoq. Iluatsilluarisi. Qujanarsuaq. Byfestimi tuniniaarujoorpugut. Loppemarkedsgaassaatigut uninngaannartut tuniniarlutigit atoqqilluarsinnaasut. Nuanneqaaq seqinnerlunilu periarami inussinarlunilu. Nuanneqaaq. Qanoq ingerlalluarpisi? Ilaana, tunisingaatsiarpugut. Sumili soorlu tuniniarpisi? Assigiinngitsut atisallu atortullu sukujuillu pialuutit tuniniarpagut taakku. Tassa ungasissallugu malunnartumik nuannarisarpaat. Soorunami piumasut kissaatit tamakkersinnaanngikkaluarpugut aningaasat killeqarmata atorneqarsinnaasut pinnguartitsivinnut allanullu aliikkutassaqartitsinermullu. Kisianni ataatsimut isigalugu ilaqutariinni ornigarneqarluartarpoq aammalu. Ukiumut ataasiarluni taamatut pisoqartarmat aamma malunnarpoq nuannarilluartara aliikkutaralugulu. Aammalu minnerunngitsumik peqatigiiffiit, suliniaqatigiiffiit assigisaallu aamma periarfissaqartarami taamatut neqerooruteqarnermikkut aamma assigiinngitsumik ulluinnarni iluaqutissaminnik aamma aningaasanik pissarsiffigisarlugu isertitaqaassutigisarlugu. Tassa siunissami byfesti soorunami pitsanngorsaarusunnaqaaq aamma ingammik atortut tassami nutaanngiliartortaramik aamma nutarterusunnaraluaqaat soorunami. Taavalu aamma avataatigut soorlu aaqqissuussap pitsaanerusumik oqinnerusumik aaqqissuuttalernissaanut tunngatillugu atortut immaqa allat aamma atorneqarsinnaanerit aamma kissaatiginaraluaqaat soorunami.